Шубашкарды ширимді хырмыш шкулда хула жайынжи пірэміш инклюзивлы фестиваль ирдрі. Онын тілеве чирля жезіне сывізен беттан пулмахынық тарасы. Візем кыштақ айыплырақ шүралына. Шавақта хызен тазада ұрығы мүлебе керек камада чумдан савындарма бұлдарашы. Паллах ахалденмар візене хевелі ажазым деші. Уява ширымды хырмыш кулда әшлеген Наталия Надеждина Бужарывебе ергелені. Даун синдромебе журална ажана усрава еліне хырарым, ыты жерлі ажазене де адаланма бұлыш астені. Шагыш репербіринбе курса калашма бұлдарны баға. Юру дажы осталық еде ұшқынра яланақ онышлы дұптанай. Пиринш кулда пірема шакласра. Шамбек игі хвелі ажа вренеші. Пиринш кулжын ку шәне опыт ку фестивальде шак хвелі ажазым хайзен пұлдарулық негдардаш. Юр-юрлаш, ташлаш, спектакльзем гдардаш. Кушкулды сывахмара жазымбе Юлия Тумаланова врендеген дұрышса әшлет. Хисеплі педагог кашне ачан чүнне дуядь. Унын тірлі шребалыраган бұлдарулығы үтті врендеген жінде яланақ паха дәсліх вүрінінде. Уява шобақ хевеллі ачазыне оспараган педагогсем хайзен вренеген әзімбе бұхынджыш. Пірбірне шак пархадарлы әшре бұхынау пыт бабалаштаржыш. Візен тұрышывы ачызынче күрінжі. Елана керес шаны шурадаган фестиваль усыне гыдартры. Педагог сен сымахебе, шиннах авғаландарма бұлдарны жоқ хызене телейлі дуяган ажазем, обществори туллы бұрныжа дивеш. Візене тіріс шул жіне дыма бұлыжаган зене вара, чиста мұхтав. Чаваш енгаларым вале Алексей Енейкин, Зинаида Баршагина, Екатерина Янгалакова.